Le curé. Oh, lorsqu'un lourd soleil chauffait les grandes dalles des ponts et de nos quais déserts, que les cloches hurlaient, que la grêle des balles sifflait et pleuvait par les airs, que dans Paris entier, comme la mer qui monte, le peuple soulevé grondait, et qu'au lugubre accent des vieux canons de fonte, la Marseillaise répondait. Certes, on ne voyait pas, comme au jour nous sommes, tant d'uniformes à la fois. C'était sous des haillons que battaient les cœurs d'hommes. C'était alors de sales doigts qui chargeaient les mousquets et renvoyaient la foudre. C'était la bouche aux vils jurons qui mâchait la cartouche et qui, noir de poudre, criait aux citoyens « Mourons !» Quant à tous ces beaux fils aux tricolores flammes, aux beaux linges, aux fracs élégants, ces hommes en corset, ces visages de femmes, héros du boulevard de Gand. Que faisaient-ils, tandis qu'à travers la mitraille et sous le sabre détesté, la grande populace et la sainte canaille se ruaient à l'immortalité? Tandis que tout Paris se jonchait de merveilles, ces messieurs tremblaient dans leur peau, pâles, suant la peur, et la main aux oreilles, accroupis derrière un rideau. C'est que la liberté n'est pas une comtesse du noble faubourg Saint-Germain, une femme qu'un cri fait tomber en faiblesse, qui met du blanc et du carmin. C'est une forte femme aux puissantes mamelles, à la voix rauque, aux durs appâts, qui, du brun sur la peau, du feu dans les prunelles, agile et marchante à grands pas, se plaint aux cris du peuple, aux sanglantes mêlées, au long roulement des tambours, à l'odeur de la poudre, aux lointaines volées, des cloches et des canons sourds, qui ne prend ses amours que dans la populace, qui ne prête son large flanc qu'à des gens forts comme elle, et qui veut qu'on l'embrasse, avec des bras rouges de sang. C'est la Vierge fougueuse, enfant de la Bastille, qui jadis, lorsqu'elle apparut, avec son air hardi, ses allures de fille, 5 ans mit tout le peuple en rute. Qui, plus tard, en tenant une marche guerrière, las de ses premiers amants, jeta là son bonnet et devint vivandière d'un capitaine de 20 ans. C'est cette femme, enfin, qui, toujours belle et nue, avec l'écharpe aux 3 couleurs, dans nos murs mitraillés tout à coup reparut, vient de sécher nos yeux en pleurs, de remettre en 3 jours une haute couronne aux mains des Français soulevés, d'écraser une armée, de broyer un trône, avec quelques tas de pavés.
honte, Paris, si beau dans sa colère, Paris, si plein de majesté, dans ce jour de tempête où le vent populaire déracina la royauté. Paris, si magnifique avec ses funérailles, ses débris d'hommes, ses tombeaux, ses chemins dépavés, ses pans de murailles, troués comme de vieux drapeaux. Paris, cette cité de laurier toute sainte, dont le monde entier est jaloux, que les peuples émus appellent tous la sainte, et qu'ils ne nomment qu'à genoux. Paris n'est maintenant qu'une sentine impure, un égout sordide et boueux, où mille noirs courants de limons et d'ordures viennent traîner leurs flots honteux. Un taudis regorgeant de faquins sans courage, d'effrontés coureurs de salon, qui vont de porte en porte et d'étage en étage, gueusant quelques bouts de galon. Une halle cynique aux clameurs insolentes, où chacun cherche à déchirer un misérable coin des guenilles sanglantes du pouvoir qui vient d'expirer. Ainsi, quand dans sa bauge arrêt des solitaires, le sanglier, frappé de mort, est là, tout palpitant, étendu sur la terre, et sous le soleil qui le mord, lorsque, blanchi de bave et la langue tirée, ne bougeant plus dans ses liens, il meurt, et que la trompe a sonné le curé, à toute la meute des chiens. Toute la meute, alors, comme une vague immense, bondit. Alors chaque matin, hurle en signe de joie et prépare d'avance ses larges crocs pour le festin. Et puis vient la cohue et les abois féroces roulent de vallon en vallon. Chiens courants et limiers, et dogues et molosses, tout se lance et tout crie. Allons. Quand le sanglier tombe et roule sur l'arène, allons, allons, les chiens sont rois. Le cadavre est à nous. Payons-nous notre peine, nos coups de dents et nos abois. Allons, nous n'avons plus de valets qui nous foient et qui se pendent à notre cou. Du sang chaud, de la chair, allons, faisons ripaille, égorgeons-nous tout notre sou. Et tous, comme ouvriers que l'on met à la tâche, fouillent ses flancs à plein museau, et de l'ongle et des dents travaillent sans relâche, car chacun en veut un morceau. Car il faut au chenil que chacun d'eux revienne avec un os demi-rongé, et que, trouvant au seuil son orgueilleuse chienne, jalouse le poil allongé, il lui montre sa gueule encore rouge, et qui grogne, son os dans les dents arrêtées, et lui dit, en jetant son quartier de charogne, « Voici ma part de royauté. »